Bakunzi b'imico n'akaranga by'u Burundi, ndabahaye amahoro. Izina ry'iwanje ni Feliciano Bankunguka, muramenyere mu kiganiro Nyibutsa Akaranga gica ku muhora wa YouTube kuri Nyibutsa Akaranga TV. Ubu rero turi kumwe n'umunyakaranga w'ingoma ngaha, agira atwidondore ubwa mbere, hanyuma atubwire n'akamaro k'izi ngoma z'u Burundi. Amahoro cyane mutama. Amahoro cyane rwose. Yego, wewe rero izina ryawe ninde? Jewe nitwa Bucumi Melchior. Ego me Bucumi Melchior, ndabona ngaha mu mwambaro ego w'igihugu n'ingoma, ndabona ko washikije cane. Mbega izi ngoma zo ngaha ziri mu kigabiro ikihe? Izi ziri mu kigabiro cyo kuri komine ya Rutana, aha mpande y'intara ya Rutana nyene niho turi, niho duhagaze. Ego me, aha turi mu Rutana. None ubona uwo mugwi w'iwanyu woba watanguye ryari? Uyu mugwi watanguye kuva kera. Yego, kandi ndakunda ingoma, narazibyina nyene neza cyane rwose. Muga harabaye igihe ndamera nk'uruhutse gatoya, ngo ubu nasubiye kuvyibuka kandi. Yego, wewe wa ingoma, kuvuza ingoma wewe wabimenye gute? Ingoma nabonye baje mpande yaho narindi. Hama ntambone bariko baravuza ingoma, bariko baratamba, navyo bica birandyohera. Numva rero ndabigiyemwo, numva twaratamba neza. Yego, none ugwaruka none unagura rwigisha ubu buhinga bwo kuvuza ingoma? Ndabwigisha cyane rwose n'abana biwanje, ngo bakuru bazana bose, kugira ngo nanje niyo nasaza nabo bahore babona akaranga nakora, nabo bazobikore. Yego me, reka tugaruke rero mu mico n'akaranga by'u Burundi. Mbega ubona nk'ingoma mu buzima bw'igihugu ubu zoba zifise nk'akamaro akahe? Ingoma mu buzima bw'igihugu zifise akamaro kaniniya cyane rwose. Abantu iyo ingoma ziriko ziravuga, abantu baranezerwa, abantu bararaba, bikagenda neza cyane rwose. Ingoma rero Yego, kandi twarumvise yuko zamaze kwandikwa no mu mateka mpuzamakungu yuko ingoma z'u Burundi ari za mbere kw'isi yose. Na cyane cyane. Yego, none rero mu gihugu cyacu c'u Burundi turafise n'ubushikiranganji bujejwe imico n'akaranga by'u Burundi. Mbe none nk'umushikiranganji mu vyajejwe harimwo imico n'akaranga by'u Burundi, yoshika ngaha mu mugwi w'iwanyu, ikintu mwumva mwomusaba kiba ari nk'igiki? Ikintu twomusaba, twebwe twagomba kugira ngo turobe natwe twegerwe imbere, kugira ngo tuzobonekane neza no mu bindi bihugu, kugira ngo tubone neza, turobe natwe abarangwa mu bindi bihugu. Yego cyane. Yego, reka nagushimire rero ku kanya uduhaye, ugira amahoro. Sawa, murakoze cyane. Yego, murakoze cyane.